Chodź, opowiemy babci wierszyk dla babci. Zaraz jej przyślemy, dobrze? Babciu, coś, jedno, tylko, a w tym róży, żyj nam, żyj 100 lat, ślicznie. A w las, kotek, nie, jeszcze pierwsze na. Skup się, dziecko, skup. W las, Aha, jajeczko. No to jak to było? W pokoiku na stoliku stało czko. Przyszedł, wypił, a o stłuk, przyszła kotka, asko próbki wyrzuciła. A tu sroczka kaszkę ważyła. Temu dała i poleciała. A jak ty w nocy mówisz do tatusia? Tatuś, mle. I jak go pośpieszasz? Szybko mówisz, tak? I jak tatuś przyniesie mleczko, to jemu co mówisz? Dziękuję. Tak. Szybko mleczko rób.